Чөчүөккэ уонна тиксэриллибэтэх сурук диэн Егор Жирков кэпсээннэрэ. Кыһыҥҥы тымныы киэһэлэргэ биһиги ыаллар көмүлүөкпүт тула олорон эрэ кэпсэтэр кэпсэтиибит наар абааһы чөчүөккэ туһунан буолара. Хайа киһи сатаан уустаан-ураннаан кэпсиирэ ол быраап. Дьэ, оннук киэһэлэргэ биһиги дьукаахпыт Уйбаан хос аата Чыппыйаас мааһа табыллара. Сирэйэ-хараҕа турара уонна сырдык хараҥа ыпсыытыгар холумтан хаҥас кырыытыгар олоҕун булунара. Кэпсииригэр илиитинэн хамсанан көрдөрөрө, хаһан да мунааран буккуллан ылбат этэ, хайдах эрэ бэлэми хааһахтан хостуур курдуга. Кэннигинэн эппит сааһа аһыллан, хараҥа оһох кэннин одуулуу-одуулуу төһө кыалларынан уот сырдыгын диэки сыҕарыҥнаһарбыт. Хас киэһэ ахсын атын-атын абааһылар, чөчүөккэлэр тустарынан истэрбит. Мин онно биири бигэтик өйдөөн хааллым, чөчүөккэ ону-маны уларсык илдьэ баран, хайаан да үс хонугунан төннөрөр эбит. Мин ол саҕана сэттэбин ааһан аҕыспар чугаһаан иһэр эристиин букатын өй хаатабын. Ол иһин тугу да тыыппат, көрсүө-сэмэй оҕоннон ааҕыллабын, тыый, эһиил оскуолаҕа киириэм буоллаҕа дии. Биир күн сарсыардааҥҥы үлэлэрин бүтэрэн баран уопсай сүөһүлэрин көрө бардылар, оттон мин үгэспинэн соҕотоҕун хааллым, эппитим дии тугу да тыыппат, чээ оҕобун. Таһынааҕы ыалга тахсыа эбиппин да тымныыта бэрт, таҥаһым суох. Ону-маны оонньоомохтуу түстүм, барыта биир оонньуу, салҕан хааллым. Онтон миэхэ дьикти өй адьас эмискэ көтөн түстэ. Саатар биирдэ эмит чөчүөккэ көстөн оонньоһон барыа эбит, саатар ол баҕалаах. Онон бэйэм чөчүөккэ буоларга сананным. Дьэ, доҕоор, чыппыйаастаах сылабаардарын кыраанын туура тайбаан ыллым да, холумтан анныгар кистээн кэбистим. Бэйэм буоллаҕына чээн оҕобун тугу да билбэтэх-көрбөтөх буолан сырыттым. Күнүс дьонум тоҥон-хатан үлэлэриттэн чоочугураһан кэллилэр, уоту күөдьүтэн баран чэй өрүнүүгэ турунуу буолла. Чыппыйаастаах сылабаардаахтар, оттон биһиги чаанньыктаахпыт эрэ. Матырыас Уйбаан кэргэнэ сылабаарга уу кута туран үөгүлээтэ: «Хайа, бу сэппит хайдах-хайдах буолла?» Омуннаах баҕайы дьахтар өрө татыаккаланна: «Тыый, кыраана уохтуу, дьэ сатамматыбыт дии!» Аймалҕан оргуйда, маҥнай утаа төйүөрбүт курдук тура түһүү буолла, онтон көрдөөһүн, ыйыталаһыы саҕаланна. «Баарыан баара дуо, сараһын?» Чыппыйаас оронугар лаххын олордо. «Баар буолумуна!» Матырыас өрө күлүбүрүү түстэ. «Оттон баар буолан чэй иһэн дэлбэрийдэҕиҥ дии!» Ол сарсыарда баар ханна барбыт үһү? Чыппыйаас чочумча саҥата суох олордо, дьону эргиччи тула көрүөлээтэ. Бүгүн дьиэҕэ ким хаалбытай? Дьиэҕэ мин хаалбыт сурахпын истээт сымнаата, бэйэтигэр ыҥыран ылла. Тоойуо, туора киһи киирэ сылдьыбыта дуу? Суох, мин өтөрү көрөн туран эрэбин. Ким да сылдьыбатаҕа, арай кимнээх эрэ таһырдьа ньамалаһар саҥалара баара. Дьоннор саҥалара диибин Эй, буоллаҕа, киһим эмиэ саҥата суох олордо, онтон бэйэтэ бэйэтигэр кэпсэтэр курдук ботугураата. Бу эрэйдээх тыыппат, баччаҕа диэри турбута. Дьэ, муода. Онон буоллаҕына... Чэ, онон буоллаҕына диэбит буола-буола, сымыйаннан ойуумсуйа олорума, хата көрдөс, баҕар онно-манна түһэн хаалбыта буолуо. Матырыас саҥата умайыктанар, ыаҕастаах үүтүн тыастаахтык уурар. Бары кырааны көрдөөһүҥҥэ туруналлар. Бэл тымтыктанан сыста турар хотоҥҥо киирэ сырыттылар, суох аата суох. Арай кыраан ханна баарын мин эрэ чуолкайдык билэбин, онон сүрдээх холкубун. Күнүскү уонна киэһээҥҥи чэйи биһиги чаанньыкпытыттан истилэр да, сылабаарга үөрэммит дьон онно астыныахтара дуо, суох буоллаҕа дии. Кэри-куру киэһэ буолла, уоту суулаан баран утуйарга бардыбыт. Урукку киэһэлэр курдук араас сонуну, абааһыны, чөчүөккэни истэрбит уурайда, сарсыарда эрдэ туран дьиэтээҕи үлэлэрин бүтэрээт уопсай хотонноругар бардылар. Хойутуу мин ороммуттан оронон туран Бэҕэһээҥҥи кистэлэҥмин көрбүтүм хайдах уурбутум курдук сытар эбит. Чыппыйаас киэһэлик үлэтиттэн кэлэн баран, оронугар кэтэҕиттэн тардыстан биир тылы дорҕоон таһаарбакка сытынан кэбистэ. Бэҕэһээ киэһэбит эмиэ хатыланна. Оонньуутунан, күлүүтүнэн, салыытынан биллибит Чыппыйааспыт букатын тылыттан маппыт курдук буолла. Бэрт ыйытыы күүһүнэн биир-икки тылынан тардыргыыр. Үһүс күммүт ааспыт күннэр курдук саҕаланна. Киэһэ дьонум үлэлэриттэн-хамнастарыттан тоҥон-хатан кэллилэр, туох да саҥа суох, чаанньык уокка киирдэ. Арай сымыйалаан ону-маны өҥөҥнүү сылдьыбыта буолан баран, били кырааммын холумтан анныттан сулбойутан таһаардым. «Оо, бу туох эрэ сытар? Ханна? Аҕал эрэ!» Чугас киһи Матырыас умайыктана түстэ. «Хайа, бу уол барахсан булла дии!» Кырааны дуо? Кырдьык да, тыы, чахчы кини! Дьэ, эмискэ тула өттүбүттэн ыйыталаһыы саҥа-иҥэ дьиэһин толордо. Булбут кырааммын Матырыас ылан эрдэҕинэ, «Аҕалыҥ манна!» диир да Чыппыйаас сүрдээх сымса үлүгэрдик оронуттан ойон турда, кырааны сулбу таһыйан ылла, бүлүүһэ түгэҕэр баар кыра арыы тобоҕунан дэлби уҥунуохтаан кэбистэ уонна тугу эрэ иһигэр баллыгырыы-баллыгырыы уотун аһатта. Оттон кыраанын сүрдээх дуоспуруннаах баҕайытык туттан, илдьэн, анньан кэбистэ уонна орунугар баран олордо. Эппэтэҕим дуо, үс хонугунан булгуччу төнүннэриэхтэрэ диэн. Көрдүгүт дуо, төнүннэрдэ. Онон этэҥҥэ олорор чинчи билиннэ. диэн улаханнык астыммыттыы тардырҕаата уонна дьэ дьиҥнээхтик кэтэҕиттэн тардыстан хоноччу сытынан кэбистэ. Миэхэ халыҥ баҕайы арыылаах лэппиэскэни бэристилэр, ол барыта чээн оҕо тугу да муодалаабатын таһынан улахан сүтүгү булан биэрбитим иһин. Кэлин улаатан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын мин дьиибэлэммитим туһунан Чыппыйааска этэ сатыыр этим да, букатын ылыммат буолара. Чахчы дьиэтээҕи чөчүөккэ муодалаабытынан ааҕара. Тиксэриллибэтэх сурук Аата эйиэхэйбин үөрэх дьыла бүттэ, ураа! Бу дьиэлээн элэстэнэн иһэбит, оскуолаттан хоҥнуубутугар аргыс бөҕө этэ, кэнникиннэн сорохтор хааллар хаалан, устунан Вася эрэ биһикки сиэлэн-хааман иһэрбититтэн биирдэ соһуйдубут. Туох буолуой аҕыйах биэрэстэ сири бэйэбит даҕаны барар дьоммут. Аны улааттыбыт, Сотору оскуоланы бүтэриэхпит. Вася миигиттэн биир сыл аҕа, ол да буоллар тугу баҕарар сэһэргэһэбит. Кистэлэҥнээх даҕаны, кистэлэҥэ суох даҕаны барыта уопсай буолан иһэр. Кини быйыл 16-ын туолан 17-тигэр барда. Онон өй хаата киһи. Чэ, быһата эр киһи сааһа. Оттон мин биир сыл балыс буолан баран, хата киниттэн улаханнык хаалсыбат эристиим буолуом ээ. Ону-маны бэйэм санаабар сытыытык өйдүүбүн. Билигин Васялыын дьиэбитигэр тиийиэхтээхпит. Кини миигиттэн тэйиччи олорор, сарсыарда хайаан да кэлиэхтээх, онон быһа ааһар. Оттон мин үөрэнэн кылааспын бүтэрбит киһи быһыытынан дьиэбэр дьоһуннаахтык туттан, «Ийээ, дорообо!» диэбитинэн туруору дьиэм аанын тутааҕын тэлэйэ аһыаҕым. Вася кэнникиннэн букатын иэдэйдэ. Ол таптал боппуруоһа. Онно барытыгар буруйдаах Өрүүччэ. Кинини хараҕын дьолугар көрөн ааһаары дьиэтин таһынан сылдьар, таһынан эрэ, оттон киирэн кэпсэтэр, ону-маны ыйыталаһар чааһынан ыраас, отой мэлигир, сордоох кыбыстара бэрт. Оо, Өрүүччэ барахсан, кырдьык даҕаны хайа да бэйэлээх уолан киһи сүрэҕин ытырҕатын хамсатар барахсан. Бу көрдөҕө ырааһын, үчүгэйин, бу хаамтаҕа кэрэтин, уу долгунун курдук наскылдьыйан, күллэҕэ нарынын, чэ быһата Вася күлүгэр имнэниэн имнэнэр. Өрүүччэ былырыын сэттиһи бүтэрэн баран салгыы үөрэниэхтээх этэ, ону быйыл кыһын ийэтэ ыалдьан хаалан дьиэтигэр кыстаата. Сааһын ситэн эрэр кыыс барахсан эт тутар саамай төлөһүйэр кэмэ. Дьэ, бу кыыска сурук суруйуохтаахпыт. Мин дьиэбэр кэлэммин ийэм кэһиитин сиэн кэбиһэн баран сарсыарда дьаалабынан уһугуннум, Туран суунан-тараанан аһылыкпын аһаан бүтэрбин кытта Вася өрөйөн-чөрөйөн киирэн кэллэ. Олус бэркэ хоммут, утуйа сытан наар өрүүччэни түһээн тахсыбыт, түһээтэҕинэ сэргэстэһэ хаамса сылдьан кууһуталаан ылбыт, хаста да уураабыт, оннооҕор бииргэ утуйа сыттахтарына ийэтэ уһугуннаран кэбиһэн кыһыы бөҕөтүн кыһыйбыт. Чэ, бэрт түргэнник суруйа охсуохха наада. Вася үгэһинэн баттаҕын силир гыннарда, чахчы эр санааны ылыммыт. Дугдуруй да оҕус, онон бүтэр. Саамай сөп. Хойутатар сатаммат. Мин эбии чиҥэтэн биэрэбин. Туох аатай доҕор синэ биир. Бээрэ, хаһан ханна суруйабытый? Манна сотору иҥэн киириэҕэ, онон сатаммат. Итиннэ тыа саҕатыгар тахсыахха. Дьиэбититтэн тэйиччи баран олус ууһумсуйан сурук суруйуутун саҕалаатыбыт. Мин ойоҕоһуттан олорон эрэ тыл кыбытааччы, кини бэйэтэ суруйааччы буолла. Чэ, саҕалаатыбыт. Киһим көхсүн этитэр, баттаҕын өрүтэ анньыммахтыыр. Саамай таптыыр доҕорум, күҥҥэ көрбүт сэгэрим Өрүүччэ дорообо. Эс! Хара маҥнайгыттан сурукпут саҕаланыыта тириим таһынан киирдэ. Саамай таптыыр диэн табыгаһа суох буолуо. Күҥҥэ да тэҥниири ахсарбатым. Оччоҕо туох диибитий? Киһим өс саҕа буолла. Тоҕо кыыһыраҕын? Өскүөрүтүн эрэ этэбин буолбат да. Ээ, оннук-оннук. Вася кулук-халык буолла. Чэ, оччоҕо саамайын ылан кэбиһиэххэ. Сурук суруллуута да сыралаах уустук дьыала эбит. Кэмниэ кэнэҕэс дьэ бүтэрэн һуу гынныбыт. Онон сурукпут маннык ис хоһоонноох буолла. Олус убаастыыр, эрэнэр сэгэттэйим Өрүүччэ дорообо. Мин эйигин билиэхпиттэн ыла наһаа сөбүлүүбүн, эн куолаһыҥ, күлүүҥ, намыын саҥаҥ барыта сүрэҕим ортотунан киирэр, онон кэлэр өттүгэр эн биһикки доҕордуу буолуохха сөп дуо? Суругу баҕас суруйуом да суруйуом, онон мин дьылҕабын түҥнэри төлкөлөөбөккөр көрдөһөбүн, оттон аккаастыыр күҥҥэр бу дойдуга кэлбэтэҕим да ордук буолуо. Эрэли кытта Вася ыам ыйын 19 күнэ 1940 сыл. Санаабытыгар олус бэркэ суруйдубут. Маны, биллэн турар, мин илдьиэхтээхпин, онно баҕас сытыы киһибин. Сарсын илдьээр. Уолум суругун сиэбигэр угунна. Хайа, мин соһуйан хааллым. Бүгүн илтэххэ? Баҕар, өссө көннөрүөхпүт, чочуйуохпут. Ханнык баҕарар кыыс эн суруккун аахтаҕына, долгуйан икки хараҕын уута субуруйа олорор буолуохтаах. Өйдөөтүҥ да? Дьэ, онон суругу сарсын илдьэр буоллум. Уопсайынан Вася наһаа дьоллоох киһи. Таптал имэгэр ылларан мэктиэтигэр биллэ дьүдэйдэ, ону бэйэтэ да билинэр. Мин болороммун Васяны ордук санаатым. Тугун үчүгэйэй, кыыһы кытта хайыы-һах билсэн эрэр, оттон мин Бээрэ, кырдьык даҕаны дураһыйдахпына чахчы кутталлаах киһи хата мин буолаайамый? Хайа кыыһы кытта билсиэххэ сөбүй? Дашаны! Эс, уһуна бэрт уонна хайдах эрэ наар солуута уох күлэр. Ити хааллын. Римманы. Сирэйинэн чахчы үчүгэй буолан баран, тииһэ ордьоҕор. Пахай, ылдьа, чэбэйэ кэлин, Васялыын сүбэлэһииһибит. Билигин сүбэлэһэн кэбиһиэҕи Вася дьиэтигэр барбыта. Санаа мучумааныгар буолан күн киирбитин билбэккэ да хааллым. Сурук бүгүн эмиэ барбата. Бүгүн хойутуу үлэлээн бүттүбүт. Сааскы дьыбардаах киэһэ буолла, дьиэбэр киирбитим хабыс хараҥа муннуктан утуйа илик ийэм ыйыта тоһуйда. Хайа, кэллиҥ дуу? Ити холумтантан итии чэйдэ куттан ис уонна утуйан хаал. Ээ, диэтим уонна ыстакааҥҥа чэй кутуннум. Ийээ, Өрүүчэлээх тастарыгар хас да киһи кэпсэтэ тураллар. Ити туох дьонноруй? Ээ, ийэм хайдах эрэ мунааран эҥээриттэ. Буолумуна. Тоойуом, Өрүүчэ барахсан эргэ барда ээ. Онно сылдьан бараммын киирбитим сотору буолла. Хоноһо уолга кэргэн таҕыста. Сарсыарда эрдэ уол дойдутугар бараллар. Мин истибиппин итэҕэйбэтэхтии айахпын мээнэ атан баран олордум. Өрүүчэ Вася таптыыр кыыһа буолбат дуо? Эс, кини маны билэрэ буолуо дуо? диэн хамсаабакка дөйүөрэн олордохпуна ийэм саҥата өй киллэрдэ. Нохоо, хайдах буоллуҥ? Киһи саҥатын истибэт буолбуккун дуу? Ороҥҥун ичигэстик оҥостон утуй. Төр утуйбакка санаам мучумааныгар сыппытым буолла, утуйан хаалбыт этим. Сарсыарда туох эрэ тыастан уһукта биэрбитим, ийэм бииргэ үлэлиир Матырыас диэн дьахтарын кытта сибигинэһэ былаастаан кэпсэтэ олороллор эбит. Саҥа ыалы үүт уурар уопсай ампаарга утуппуттар. Бу сарсыарда үүппүн уура сырыттахпына, тугу да билбэтэҕэ-көрбөтөҕө буолан көҕүс-көҕүстэринэн сыталлар. Эр киһи бэтэрээ диэки эргиллэн баран, бэркэ дуоһуйбут көрүҥнэнэн табаахтаан бусхата сытар. Сии-дьүкээр буолбатахтара чахчы. Бу сарсыарда илдьэ барар үһү. Баарыан мин кэннибиттэн өр буолбатылар, турбуттар быһыылаах этэ. Дьэ, бэртээхэй кыыспытын сүгүннэрэн барыыһыы. Уонна өссө тугу эрэ кэпсэтэ-кэпсэтэ таһырдьа таҕыстылар. Ити чахчы өрүүччэ туһунан кэпсэтэллэрин биллим уонна ороммор олоро биэрдим. Бэрт суһаллык таҥнаатаһыыр бокуойа суох Васяҕа ыстанным, күөл уҥуор олорор киһиэхэ өр гымматым аҕылаан-мэҥилээн тиийэн тугу эстибиппин, көрбүппүн барытын кэпсээн биэрдим. Киһим бабат дии түстэ. Эс, хайдах оннук буолуой? Хатаммат, сымыйа, мин кинини таптыыбын эбээт. Бардыбыт. Эмиэ муҥ кыраайынан түһүү буолла, ханна тоҕо барарбытын бэйэбит да билбэппит. Өрүүччэ дьиэтигэр тиийэ иликпитинэ үрүҥ тураҕас аттаах киһи биир дьахтары мэҥэһиннэрэн баран дьоруоннан астаран баран иһэр эбит. Биһиги ити өрүүччэлээх буолалларын тута сэрэйдибит. Аҕылаан-мэҥилээн аартык бүтэй айаҕар кэлиибит саҕана дьоммут быдан ырааҕынан бырахтылар. Өрүүччэ мааныга кэтэр күөх былааччыйата барбах биирдэ иккитэ элэҥнээн хаалла. Саарбаҕа суох буолла, өрүччэ кырдьык барда. Биһиги аартык айаҕар кэлээт, суол ортотугар лаххан олоро биэрдибит. Эс, эс барда, кырдьык барда, киһим арыычча ыган таһаарда. Бу түгэҥҥэ суругу өйдүү биэрэммин ону ыйытар киһи буоллум. Онуоха аат эрэ харата сиэбиттэн бүк тутуллубут суругу ылан уунна. Маҥнайгы сурук көннөрүллэн, чочуллан, тупсарыллан, өссө биирдэ хат устарга сөп буолбут эбит. Суругу ааҕан бараммын тоҕо эрэ эмискэ күлэн дэлби бардым, өссө иэрийэ сыстым. Оо дьэ, Доҕор төбөҕөбүн, арааһа төбөбөр кыра да аһынар, харыһыйар мэйии диэн мэлигир дууһата быһыылаахпын, табаарыһым эрэйдээх бу үлүгэрдээх ыксаан ыгылайан, ытамньыйан олорор кэмигэр биир эмит уоскутар тылы булбаккабын өссө күлэн иэрийэ сытыахтаах үһүбүн, оо, акаары! Бэйэм күлүүбэр бэйэм харан, мүлүк-халык туттабын, туох тылынан доҕорбун уоскутуохпун булбаппын. Маҥнайгы таптал оҕо туҥуй сүрэхпитин итииннэн тымныынан хаарыйыытын итинник билэн турабыт. Атахпыт анныгар тириэрпэтэх сурукпут туртайан сытар.